Lutando, all protocol observed, and thank you so much for the invitation. Andiyazi kodwa lo muntu ngizele ntoni ngoba mama gagathe endaweni yami. Abonakalisa ngalo ngoba bayenze umsebenzi wami lula. Before the Q&A ekugqibeleni, I just wanted to define what psychology is so that imibuzo nibone ba ivelaphi. Psychology is the scientific study of behavior and mind. So sifunda into zabantu benza ntoni nengqondo zabo. Uthe mama soze sibaza abantu sikwazi bafunda kodwa sike siyazama. Anika ke nje ndinitluvise nje kancinci oba obhutini babaleke njani xa besiqhatha. So its subject matter includes the behavior of humans and non-humans, both the conscious and unconscious. So sijonga ke mental processes njengengcinga, your feelings ne motives, which is very important in marriage ngoba kuthethwa ngezizathu uba abantu batshatela ntoni. Emotive behind ukutshata yakho yintoni, and that is what you need to look out for xa bethetha. The only thing endifuna uyithetha is kwabantu abangomama sisazitshata ngokwethu sifuna silinde ne kokwakulinda kwakho kukhanya nawe uyayazi ngosine checklist yoba ndifuna bemde tall dark handsome ntoni. But I think ufuna ukukhangele umuntu owenza le nto athe uzawuyenza. Unyaniseka komuntu yilondo uba bendithe kubhudumala ndizaba lapha ngo-3 funa ndibe lapha ngo-3 the minute ndingekho apha ndinga-explain khona ingxaki. Those are the type of things that you look for in your partners. That is how you see uba hey lo mntu xa nditshate naye kakugexa uzakwazi uma for ilizwi lakhe because uthethe into and uyayenza. Ndihleli phake ndabhala kancinci uba ndifuna ugangathe kule nto mama sebebethe kuyo ndingaphuma ecaleni. Ubhuti uqale wathetha apha ngemitshato ne-options eziyi-3 ubukhetha njani. Kubalulekile ke umama usetshile uba ufuna ukuzazi wena, and psychology is very broad. I'm currently completing psychometrics. Psychometrics siyatesta abantu your capabilities for imisebenzi, for anything like placement abantwana besikolo umntana ubuready now for grade R, so ininzi into eyenziwayo. And then I think it's really important apha emtshatweni ubuqale uye kwi-counselling for wena, uye kwi-therapy for wena uzazi uba ndim ndinoluthando, uluthando olwabileyo unjena. Kwaze uluthando xa ebetheka sazibona mosibayimana indimi mani ndenza ntoni for ubuyela kulaa luthando ndilifundiswe uba nguluthando olwabileyo lo. Because I think in marriage that's what you need a partner ozawukwazi uhamba nayo xa ninyuka nisihla umazi uba wonwabile ngokwabonwabanga senza njani. How do we return to ourselves? With returning to ourselves ke obhuti abatshatayo uba inikwe nina uNkulunkulu nike nenigunya lokhetha. They need to be seen. Men need to return to their places because mna ndizokhokelwa ngumntu endibona ubuhesheheshe. Uthethi lapho wathi utata zangamchuze ngoba ingqondo yakhe incinci ncinci lapho uzamlibazisa. Ndingumntu okwazi uzithethela namna ndisoze ngikwazi ibhetye because andizolidwa astray. Funeke khokhelile sozothatha indawo yakho. You must be seen. Otata bethu besebengekho bakhuleke kukho family dynamics esiyifundayo in psychology. Family dynamics dithi uba lo muntu ukhuliswe ngabazali bobabini na uyawazi na umtshato, unayo ipicture yomtshato lo muntu uzothatha nayo. Because uba kakanga model isholo ngumama kuba utata uphathelwe ikofu ngetray uzayifunda phi. Uba kangambona utata kuba kuyabhuqwa kuyathandazwa uzayifunda kumyena kuba makakuthandazele wena. I-family dynamics is very important. Uba i-birth order kwinto esiyijonga iba i-birth order uba umendawo lapha efamilini ngoqalwa nguwe ke ngokuzafuneke wonke umuntu ekujonge wena okanye uliqanda lakho kweli ngogqibela. Iphi uphakathi ndi-middle child na i-middle child is neglected ke unfortunately. Thina silaba phakathi bomama befaxabisa i-firstborn zabo baxabisa amaqanda wabo aba balapha phakathi yazilwela kufuneka uziprove. So baye bacebise ke ngoku na in marriage yoba i-middle children zilungelana ne-firstborn
ngoba ndifumene untondo uzandilibazisa laa ngqondo incinci kantondo andizokwazi ndizamgulisha mna loo ntondo waphapho kwabo ndithi aba baxakekileyo bazifefondifazi ndiyakwazi umelana nalaa msebenzi. I-last born bethuna izotongana nobabini. Sigqithe kwathethwa ngomtshato eba kukumanyaniswa kwabantu, spiritual ties. Phaa into endifuna nje uyithethe yoba in psychology you need to know your person, you need to know who they are. Umama uthethe into ebalulekileyo apha nge-status. Siyafuna ubazi abantu, siyafuna uzibuza izinto, but do I have the capacity yoyistamika laa nto uzandixelela yona? Xa ndithi be vulnerable, is it a safe space for me to be vulnerable? Uzawukwazi nawe ukumelana nayo. Hence why naxa ndiya mna ndinguluthando lofuna uzazi istatus sam, bayandikhansilisha kuqala, because funeka saa status sifike kumhlaba ohlakuliweyo ndizomelana nayo nalaa nto. Xa utest uyabuzwa ukuthi uzawuxelela bani nge-results zakho. Laa mntu makafowunelwe, noba ngumzali wakho noba ngubani, because funeka umntu ozawumelana nalaa nto. So we cannot ask our partners uba masi-disclose, zibe honest zithini, sibe thina singekho ready for uyamkela laa nyani laa mntu azawuphuma nayo. Also apha kunyanini, yeyiphi inyani ufuna uyazi ngam? Uzayithini ezinye izinto? Like funeka ndidisclose yonke into. So you define yoba ndixela ntoni. Ubhuti benze umzekelo apha ngenimba. Phaa kwinimba ngoku sikwindawo where uzole kuvela ubebeleli nomnye umntu. Kuzawusetyenziswa laa nto kwipartner yakhe. Was she supposed to disclose that? Bandivela phi ndimbani ndikuquqela onke amahlahla wam. Sinento ethi i-baggage uyishiye emnyango, because izawuba senzela ingxaki xa singena apha phakathi. Umthwalo wakho wapha uditshana naye kwitherapy ufike kum uyazi. The only thing I need to know mna zii-triggers zakho. Uba uabuziwe, ukuba wake wadlwengulwa, ndizotheza upartner yakho ndiyazi uba ihlobo labenza uthetha ngalo, ihlobo labenza u-initiate uba masiye phaa ekamereni njani, because how do I deal with umntu oyi-rape victim? Those are things that uzazifunda phaa kwi-counselling yoba ipartner yam isuka ufumana into traumatic enjena. Zithini i-skills zoku, because obviously xa nitshatile kuzawufuneka niyenzile laa nto, but you cannot trigger laa mntu umkhumbuze ngalaa incident yakhe. So ufuneka utreyinwe wena izipartner yakho uba ndizawukwazi njani uba ndi-initiate uba masibe intimate, but u-understand uba usafe. We want to create a safety net emtshatweni uba whatever you bring or whatever I ask uba uze nayo ndikwazi umelana nayo. And then ndingamoshanga xesha iphinye ibona bendifuna ngathi ndibhala apho weze bethetha umama nqoba ndifuna nje uhighlighter the important bits and pieces zayo. Uthethwa ngobuhle obufeydayo nezi-structures zigadwayo. Those marriages zezawuenda in divorce, because umntu uzawumitha isisu sibe sikhulu abe neminyama athini ufuna ntoni in a partner. Kuthethwa nge-readiness. We need to be very realistic. Imali i-readiness yomtshato. Marriage is expensive. Bawunamali kume emjulweni uzasisokolisa uzathi hayi sizizilay queen, hayi sizinto. Marriage is expensive. Udura umtshato, udura uba nomntana, abanabukeni ufuna ukungena kulaa ayo ukuthi unabukeni nje uphampasi intoni ujonge phaa. Noba nizawuqhushekani uyoncediswa phaa nenza ilobole etship, udura umtshato imali, because xa unditshata as much as mama sithi masizisebenzele, xa unditshata umtshato ndiyingxaki yakho. Hence why ndiphuma phaa endlini ndiyohlala kokweni bayiplate funeka yenziwe nawe. Neyam izondincedisa. There's a colleague of mine who's getting married. Her marriage is an arranged marriage. Uthi nje basisebenza, uthi mthando eyona nto ndiyonwabeleyo ndizasebenza nje ngoba imali yam yeyam ikwenza ingxaki zam. Laa mntu nditshate nayo ekhaya kuthiwe heyi ingxaki yakho kumntana, umntana ndithi siyamondla usixakwanga nguye apha endlini. Njengobona ukuthi uzamthatha ufanele uba utshate naye uzamondla. Simfundisile uba uzawuzonwabisa ngemali yakhe. If unengxaki ke uzawuncedisa, kodwa ufuna ukuzazi uba financially you are ready. Males have a financial clock, mali for utshate. Thina females yi-biological. So imali phambili.
i-readiness is financial readiness ne-maturity umtshado. We also need to look at ingqondo ke ngokusakhojonga ingqondo sijonga i-mental fortitude apha kwii-ladies ke umama uthethi lapha wathi ndizawuqhathwa ndizawuthini nam ndinoboy phaa endlini une-10 months uboy namkholo ndiqhathileyo ngomtshado because xa uhleli phaa endlini umama wayesithi amadoda ne-visiting manners uthi ngoku ukhonze kubona ubu-serious uyakhonza ndikumsabatha ngigena apha enkonzweni azokwenza le nto uyenzayo ndithi ndiyathanda ujoga anxiba itekisi siyojoga ndithi ndiyathanda upheka ndiza kunqunqisa upheka ntoni abe yile ufuna uyifunayo uthi ke zonke ezabhoxa uqombe naku uyazi inkomo zasekhaya utata makavula isibaya sawudwala negama lakhe uzenza zonke izinto. So nathi we need to study them because nabo basifundi xa yakufuna uyabukela ukuthi ngathi ngitsotso uzawuqhekeza endlini uba niyaphuma ngo-10 niyabuya ngo-5 banjalo nathi funa sibafundi. I-cheat code yethu njengoba singabazali sizele ndlangotsho phaa endlini ndithi mna mental fortitude i-self-esteem nentoni ilapha apha kuwe engqondweni. An example ke mental fortitude phaa ekhaya umalume wamkhulu malume wam esithi komama bethu uba inyani funeka ithethwe injalo funeka abantwana bayazi imnyama ungavele uthi uyabaleka amadoda wabaleka amadoda batheni uzawumitha xa kutheni because umzimba uyayifuna ifuna ngumzimba osilayo and ootata abadala bathi bokubona ukhulu baqombeke urayithi wena kokona ukafundiswa uba mntana umzimba kuzawutshintsha nawe uzawuba nezi-feelings ufana nawe uzawuba nezi-feelings iyenzeka but this is the tools of dealing with that. I-mental fortitude abantwana bamthethe ngeewivu apha ezingasebenzelanga kuleza wivu zingasetyenzelwanga emakhaya zikwiimali ndithi kwii-girls zonke eziphumayo ephendlini ezangena apha evasithi ndithi evasithi uzawufika mntana sekhaya umntana axhiphe ecan'kwakho wenze amaziko iwivu yalalaza akhuphe isitixo semoto ifowuni yi-last number intoni uzazifuna ezanto uzazirhalela. iBhayibhile ithi suyinqwenela into yomntu uba uyazi ize njani and that needs to remain lapha engqondweni yakho uzazi uba amazi laa mntana wenze ntoni mhlawumbi ziinyembezi mhlawumbi bulelwe andimkhathalelanga uba ize njani. You must have i-mental fortitude strong. You must train our girls. Umama mna before asweleke besendiyazi i-running of the household because wathi epeka umvuzo khawugalele wonke kumathi inabo ambofunda ukwenza igrosari mayingakothusa imali ebhenki mayingakothusa imali ezandleni banifuna isibhanqa esakunika i-100 sithi ngobhekishelo amashiti namhlophe khuphana abantwana bazali nobalalisa ngokwene ezihotele indoda xa ifika izomqhatha ngomatrasi omhlophe nentoni ungayikhathaleli loo iflight iqokelela yi-800 ubheka apha eKapa noba na ufike e-airport nibuye niphinde nithathe i-return umntana bakayazi flight because amadoda azawufika athi zabhukishana iflight zange ayikhwela iflight awuyazi iflight zawena se-airport ikhona ilapha eBhayi akho mntu udothwayo awubuzi uba uzokhwela kanti uzokhalana nje i-restaurant zikhona khupha abantwana kwi-restaurant bangaqhathwa nge-fork and knife. Mental fortitude buildana abantwana benu bayazi because abantu bazawuqhathwa exactly bazazifuna ezandla kodwa umuntu ingqondo yakufuneka yazi uba ndi-strong ndiyayazi amaqhembuza nawo awuzondiqhatha ngento ezincinci because you have a price to pay. Imizimba yethu iduru Nikena amanzi bethu. Yo. Hale round. Zile ngathi. Zile ngathi le round. Namsebenzi. Batata yayi bam sanhle. Yalungiswa apha. Bazali enzani inomeleza abantwana benu. Amen. Nibenzele izinto zonke izinto bayazi. Beke ndavuma yesithi ke emshadweni i1 salary. Sayibuza lona. Ngithathwe ngino ndiyamamela kodwa ngizabuza. Bekuthiwe emshadweni salary i1 eyami yancedisa. Eyakho mayiphele. Zibhlungu ezazidezi.
Zibuhlungu usibona njena izandla se-empty zibuhlungu ezinto zithethayo. Zibuhlungu kaloku ezazide asikwazi ukugqiba le yakho. Xa uba ufika uTahlova masambe manje siyotya anikwazi siyigqibile le yakho. No man ndifuna ubuza mna ayikho kaloku le because kaloku siyaphela thina ninga understand xa sihlala sihlala sonwabile thina nisigcoke kahle abona thina banophamsa Jehova awunaba nje sivele embengweni ngoku sinemali seshiba but ndiyayazi into yoba into endiyaziyo ndawuza khona mina minye yesidenge zawuphela enye mini zawulibala chabalala yo mthatha ngubani nawe uzaba right ndiyacela ke ngoku ndiyacela ndihloniphe nina mother le ndihloniphe nina ndicela into yoba ndinganenyusi ndinemisa apha le sawubuza imibuzo ngohlobo and then ndiyacela abantu abaphandle manje bangahlali kakhulu phandle bamane bengena amen ni also nicheckishe apho bonke nibe ngabantu abame kakuhle apho sizawulentuza le sawuthi nje each and a very fast and then ndinemibuzo yami individually ndicela sisenza emotional so sizabuza ke ngoku imibuzo mfundisi according to ezinto besezipresentiwe emveni koko we hand over for the word of God for the day amen somelezwe as sigqibelisa namhlanje siyazi bana ungena ku December what word does the Lord have for us amen all right uba ukhona umuntu onombuzo ohlela phansi uzophamisa isandla ke ehleli phansi ndicela asibe gada abantu bezandla anathi gada abantu bezandla wathi umuntu aphamisa isandla nje uyoma ngafutshane kubo so that ndizoyazi uba kukho imibuzo ekhoyo pha ningoyika ubuza ke ne ningoyika ubuza nivele nje niqhabalane nibuze imibuzo yenu according to what you have heard le session ke ayizubandi kakhulu so ungalibazisi amen. It's just for the next 15 minutes. Then after that we'll go to the Zabuza ke le yam fasting ngoku. Hayi you had nayo. Ayikuto nje. Tibet. Uqonba iyandisebenza andisayifumana la. Aye kuzomsalela. Zomsalela. Okay, here. All right. All right. Mna ndicela uqala apha i-question yami. Ndicela ubuza i-process ne with regards to umtshato. Sike sibone mose kuyaproposwa ne. Siyayibona la way. Sithetha ngosinto siyazi sibona izicaweni. La propose ubone proposal party flower yebo then kuqwe yabona siyize yabo then is it proposal ne then kuzilobola then kuze umiso then kuze counseling okanye is there another sequence what is the correct process why ndibuza lo mbuzo ke azaba ndenza kuba sivele siphendule straight ndibuze la kule nto yobana in a case of ndi propose zawenza umzekelo wabana ngifuna ukwenza nje umzekelo ngicawe mina ndiyakwazi ukubhalela umuntu la mzekelo kuthetha ukuthini ngicawe ngifuna ezanto ezadedisa zawenza ngawe kuba ke sokulapha kule nto masithi ke kule case yoba ndithi ndimproposile mfundisi ne ndiyamthatha ke ndiyamproposa man nantsika masinantsiki yaqo avuma nantsika and then the second step let's say ndiyolobola ne sidibane sabazali sithini then after silobolile icawa isimise yabo simise sikana sakhe bayachata abantu nto amaxesha amaninzi ke masiyazi nani xa abantu bemiswa abothuki manyani bayothuka nje bakuthiwa
mina ngicimba uthukile yabo bese sekugqityiwe abuthuka abantu yabona xa eza ngapha esitulweni usikhethe yini strip xa esothuso bese nxibe istrip so ilanti into eyaziwayo already yabo so xa bezomisa sebelobolene my question is ke ngoku if that is the process in a case of xa beya kwi-counselling ngoku ufumaniseka uba kukhona umuntu angayithandiyo ngomnye eqomba ayi le deal breaker andisayifuni le nto esithi ngoku mna ndiyayiqhala le engagement is it considered still an engagement after kulotyolwe because ngokwebhayibhile umtshato yilalobola ukhona lesitsho apho makhambane nawe ngokwakomthetho uthe naye ningayosayina ecourt senilobolene nifune ezinye izinto azizukwenzeka because senigqibile utshata ngokomthetho so if you are already married and then you break engagement i-engagement yi-break ye-engagement qhana okanye yi-divorce leyana nangona umbuzo Martha siyibiza ke i-break up during i-preparations ne so if le couple decide ukuba mayohlukane sisaprepare ilobola seyile ekhaya let me start with the process qala ne ngohlobo beseyibekile kodwa umfundisi but ithi le process uqala i-proposal i-proposal ayenziwe ecaweni ile ithi lampendulo kakathi he who finds then umfumene it's your romantic gesture that you do nalo mntu because remember kusenobakho hayi kusenobakho ewe abantu abashobo kwenza lam acto ecaweni bayayazi basekugqityiwe akukho mntu yokwenza laa nto phakathi kwabantu it's either abanye bakwi-relationship umzekelo basibukela i-TV ke fumaniseka uba nam umntu erestaurant eproposwa bayazazi uba bayaqhuba sithetha ngale kaThixo akho relationship uhambe ufuna wabona after ubonile uthandaza uThixo ke ba akukhilele bingaba yile nto na uyibonile then uku-approacha laa mntu wena yinto yenza wedwa laa nto ekoneni akho nto that i-approach nje yokuba ndikubonile amen so according to the process you're supposed to do that ecaleni uyayibona that is why noba kuthiwe no yilaa nto ibulala abantu abaninzi abantu bayifuna uyokubona emission sikhona nathi uze nentombi uthi ndibonele uyayibona laa nto emva koko umntu angaphinda akhonze aqalekise inkonzo because akakwazanga ukucela ukugayidwa qala when it comes to umtshato suyishiye ifemeli yakho khawusike i-advice kubantu abadala noba bakholwa uba ndiyiqala ngaphi into enjini uthi usiza kuma enkonzweni undibuza uba ndiyiqala ngaphi sowuqalile ekhaya uba iqalwa njani le nto udinga i-guidance ke ngoku sowubonile ngiyayibona uprepared so this process you are seeking ke ngoku i-commitment kulo mntu uba ingabe uyandivuma na njengoba ndithi ke ndikubonile ninodwa asikho thina then that's when ke ngoku uzawukwazi ukuyothi ebazalini bakho ndiyibone intombi awukwazi uyolotyolela umntu ungakhange uthethe naye wena akho cawa akho mzali wakho nguwobonileyo kodwa kunezinto othandaze ngazo mhlawumbi umbonele uba uThixo kwalathise ngazo uba nguye kodwa wena ubone ngokwakho awubonelwanga thetha ngobonileyo ngokwakhe amen siyenzile ke ngendlela zethu but i-procedure ithi i-approach uyenza wena wedwa kwenzela uba uyaphoxwa kwi-closet uyamkelwa kwi-closet because sine-danger sabantu badamajekileyo kuloo nto so ilobola ke ngoku yi-negotiation esisivumelano between the families akakho cawa between the families siyeke ke into yobana umzekelo uba uthi mna andinafemeli ifemeli yam ngumfundisi wam then angaba involved ngolo hlobo kodwa bekufanele uba le nto yenziwa yintoni zii-families kulandele what we call ummiso ke ngoku xa sizokumisa apha ecaweni lam acto wabantu abanxiba into ezifanayo kodwa bayothuka abeke isandla emlonyeni kodwa banxiba ugrim bobabini
Xolo mntanam. Yes. So, uyayibona ngoku yonke laa nto kuyanegotiathwa kuba kuboniwe ku-2020 then xa nibonile intyatyambo iyanivuma iyanazi akukabikho mali izileyo uyayibona but iyanivuma bathini iyanazi so siyazi ke ngokuba sihamba siya kwelaa khaya sisinto ethile unzela uba ke ngoku le nto ingasifaki engxakini le nto sithi ifuna i-guidance fune emntwini owaziyo uba before uyolobola ndenza njani because iyaxaka xa sowulobola phambi koba uyolobola funa i-counselling because ubonile then ikwenza ube ready le nto egqiba uyithetha ngayo apho uLthando into yobana i-status of readiness are you ready now for this akukhabikho bantu bakule nto ziifamilies zodwa ucwaka i-guidance umfundisi akho mfundisi uphuma thetha izinto zabantu ezingekathethwa akufotwa akuthwani because sinale pre siphinde sibe naleke ngoxa senisaziyo siyaqhuba akukhanselisha usuku zininzi izinto yi-process ngoku nizayo phambi koba ningene so kwenzeke ke ngoku abanye bayakwazi ukuza kumfundisi for i-counselling sebelobolene ke ngoku silapho umbuzo ithi ke ngoku ufumaniseka uba kwezi zinto sizijongayo nezi sifundisana zona nesi sibuzana zona ithi loo nto umntu uyayibhreka ke ngole engagement ingaba loo nto ibizwa as i-divorce na I think that's the question ithi ke ngoku ayibizwa ngokuba yi-divorce rather yi-broken engagement eyokurithenwa kwelobola yinto eza kunegotiathwa zii-families because okokuqala yifamily eyazi uba umlobolela ntoni so if laa nto ubumlobelela yona yenzekanga which means uyakwazi uyifumana nento sithi ke ngoku izawunegotiathwa zintoni zii-families qala ubutheni uzulobole so akho divorce ke yi-divorce ke ngohlobo lokuba kwesithi ke isintu okuba uyile walobola yi-divorce but ke le nto ningayilungisa nina nizi-families amen Alright. Ukhona omnye ufuna uphawula nje for a minute or two on this particular point. So the process is it is that you propose yabo and uzomhathe lwakhe silungise ba ungekho bantu bafunda angaphala man. So it's proposal and then after the proposal ibe yilentuza ibe ayovela ne underline xa ningazani ayovela then from there to counseling then after that iqale ke families to proceed okay so in other words mayingakhawulezelwa iprocess yelobola kungakajonga uba according to counseling aba bantu iyasebenza nalento so that it run away from complications oba funeka kubuyiswe because esifamily azifuna uzibuyisa ingomo zethu so azizubuyisa ezangoma so before ube kanti uyabethakala kulaa nto rather uqale ngecala so all right then my second question nansi ukhona omnye usenombuzo akekho akekabikho okay sabuza ke mna I'm left with 3 questions kule ndawo enkulu nanko omnye umbuzo how ndavele ndicinga uba ndizakunika wena lo mbuzo ufake iqondo how has expectations and social media couples played a role in the stability and the end of marriages ubone mosi yabona ixesha lokudala si-introduce i-couple ezininzi besingazazi bebehlala efowunini sibone tyhini nangu Phoenix tyhini nangu bani yabona bayamazi Phoenix yamazi Phoenix niyamazi so uyabona uba siyazazi couple ezininzi zasefowunini how is that thing has affected imitshato yethu ngoku ne yokubona the social media marriages and la life bona mos life yase-TV yabe-TV yasefowunini so i-affecte njani imitshato yamanyanyani ngoku practically as and now yes
Fake khona ngebishop. Mandibulise kuyo yonke leadership, ubulise bonke abantu abakhona phakathi enkonzweni. Without wasting any time, man of God. Anditshadanga indawo yokuqala. Okay. But when a man of God, I think imitshato that we see on the social media platforms, one illusion, are your reality, because remember that those people have got different agendas, like different, let's say they are performing whatsoever that they are performing for the sake of a content creation, likes, they are getting money out of that marriage. And when you look kule mitshato sibona ku social media, you never see those people bexabana. It's always happy moments. So it creates to us bantu bafuna ukutshata nabantu sele betshatile ngathi imitshato yabo bona ifailile as compared to what they see on the social media. But in reality, ababantu, when they fight against each other, they switch off the cameras. They don't share those moments nabanye abantu. So now ndifuna utshata umntana abantu urealistic kum nam ndi realistic kuye, but because of those expectations why thina singafani no Felix? You understand? Why singajive ubusuku bonke? If why singonwabi? Why singenza A, B, C and D? But in all, he acted there. So that is why it is very important we go back to counseling and our leadership. Okay, bakhona abantu aba assigniweyo amanga sibafana nomama uXengani, nomama uCukumani, to go to them and seek for help. Because now leya into sibonayo pa ayisiyo. Yabo, because la better or worse asimboni papa sifuna better yedwa. So now that frustrates a lot of relationships, because once bangoku nempilo bayiphilayo once ba hey bengekho ready for mabantshate, because I see a lifestyle abayiphilayo. Imoto abazidrivayo, I'm not ready. Kanti you are ready, but the problem is uthixo akanibeke kule ndawo nifuna uba kuyo. But because of now this thing is putting pressure on you, yabo lo uthengelwe imoto ngulo, you don't know baba survive njani ababantu abaya. Yabo, so now siba frustrated ingathi ngosiya singene emtshatweni sifailile ngokwasengqondweni silimele because of sine high expectations. Ube in reality uzawuphila nomuntu wakhe background different. Apho nizakwazi ulungisana khona imistakes zenu, because remember lo muntu une 25 years ekhule kowabo, une 30 years ukhule kowenu, udibana u30 years no 25 years where experiences ezingafaniyo, so there will never be happy moments okokoko. So leya into pha we need to cancel it. Ewe singayibuka nje just for taking few notes to stabilize umtshato wakhe in terms of umdleke, mhlawumbe in terms of romance. Mhlawumbe wena uyindoda umfazi wakho uyazi iflower ngaleyo xova akayazi ngaleyo bana. You understand? So now you see a tip there that umfazi uyayithengelwa iflower. So sibukela only for romance, otherwise but la mitshato ayikho real ncam. I-real ewe but not yonke into yayo ilento. So in other words uzama ukuthi sanongena nge-expectation ethi ndifuna umtshato mbe nje uba ungolowa ndidla ngokubukela kweza comments xa ndifunda athi umntu uba umyena makanoba nje baningajati because uba lona angakusherela, uyabona there are side moments ungangathi le nto uyithethayo, uyabo. So ezinye izinto ke they are not as how they seem. My last question is this one, bale nayo imibuzo mna ndiyaqeba ke ngokayami imibuzo. I think mama uCukuza nika wena le question. What is the duty of the church within the process of marriage? Ndibukele amaxesha amaninzi ifamily zixabana, ne? Wasimna antshadanga. Inayazi msona. Kaloku ndanxiba iringi mfundisi. Ndanxiba iringi. So abantu abazi bacinga uba ndingumntu wakho otshatileyo. Uyaqonda? And yayindinceda elaa period yonxiba laa ringi kakhulu. Yabo. So xa kufika icase
because abantu abanani ba umfundisi ne xa kufika ikhisi mna ndinalanto yesintu ke ethi as much as I may know what to say but I'm not married, I will take it to someone else who is already married, lo mfundisi une experience ngoba ezinye izinto zifuna ulwazi, zifuna experience, right? So ifamily ezininzi ziyathanda uxabana necawa kuba icawa engathi ikhokhela phambili kwinto yomtshato emakhayeni, kanti umtshato into yekhaya ayinto yecawa. So in this particular point, mother, what is your comment and view over intoni irole icawa? Icawa ingena xa kuphi kwi-process yomtshato, yabo? And ifamily ezininzi asayifunda uyibona into edibene icawa okanye uve ifamily sithi yabona ke iqhube ke icawa naloo nto naxa sekonakala ubiza icawa. Ila ngahlobo mna nake nabizwa ngutata mna esila ubhizi ubetha umqomboto kuyawusila wathi caba nje ba ukabesila apha endlini uyayiva into abebheke njengoba kushunyelwa uthethwa ngalo mqombothi ne xa kwaziwa mos ba wenze wakapha. So ndiyabuya ekonzweni ngizidinele, so uyandibiza uyasela umqombothi, so uthi wena wayeka icawa yakho yathetha ngomqombothi ukhona. So nasemtshatweni naliyenzeka nalufike kuthiwe icawa yi-too involved xa ifuna isenza umtshato ngokuthi thina sifuna ukwenza ngolu hlobo thina. Umzekelo kukho nento zotsiki, yabona nto zotsiki zidetsayo zadethisa ngozenzela becaweni. So kukho into lela hlobo, how do we deal and channel ezazinto and siyifaka xa kuphi icawa apha? Amen. Quickly ke ndizawuzama ukuphendula umbuzo wakho. Okokuqala ndicinga xa singene enkonzweni or we become born again, iifamily zethu uqala maziyazi standing yakho as a believer ukuba wena yintoni oparticipate nongaparticipate kuyo, so that xa kufikelela ixesha loba kunezinto ofuna ukuzenza ezibona abangazukuvumelana kunye nazo ba understand bayazi into bangabana ibelief yakho ithini. Okunye ifamily kwindaba yomtshato, I think umxelane bese zichaphakisele kakhulu. Ifamily inkonzo ayikho suppose ibaleke phambili kwizinto ezidibene nomtshato. Nditsho noba sekusithiwa kuyaxatyanwa yi-couple, but inkonzo ayikwazi uba yindawo yokuqala ifamily yakho ingekho aware. If kwifamily yakho akekho umuntu omthembayo for ukuthetha naye, uya kwi-leader yakho uyixelele uba ndifacene nale challenge, and then yena enze inzame zokwazi ukuhlangana nomuntu oyi-elder in your family, so that ifamily inkonzo ingathukwa that ibaleke phambili yet abantu befamily bavalelwa ngasemva. Because abanye bayakwazi ukulwa yaziwe enkonzweni but ayaziwa kwifamily. Ifamily ibona nina nihleli nitshatile kumnandi, kanti yonke le fight enijongene nayo yaziwa icawa qha. Then nomuntu okukhokhelayo ayigcine kuye information, because what we do sometimes thina singabazalwane enkonzweni sifika sithethe mhlambi kakubi ngefamily members zethu kwiinkokheli zethu. Now inkokheli yakho ke ngoku kudepende bangabana i-information oza nayo kuye uyisebenzisa on his or her advantage na kuwe. But if uwise lo muntu uzabe umxelele ba kwifamily yakho qala kwenzeka ngolhlobo anikwazi ukucommunicate, you call a meeting yababantu that are involved as family. For instance, ungangawafaki extended but abazali bababantu mababe involved, bayazi bangoku kuyaliwa and wena as the leader ungenelela kule channel to try and assist them. Because abanye abantu abakhulu they believe into ba xa kuxatyana mhlawumbe unkosikazi uzawuthatha into zakagoduke nomnyathini, then umfundisi afune ukucenga omnye aphinde ucenga omnye, ifamily ingekho aware okuba kunento, okanye umfundisi athathe icala lo muntu amthandayo between the couple. So iduty ke yenkonzo apho into bangabana ibe neutral and i-understand that lo muntu une-family areporta kuyo, and asikwazi bethuna ifamily zethu zivalela ngasemva kwizinto esizenzayo, because ifamily yakho nguwe. I always advise that kwinto yonke oyenzayo yazi ba ifamily yakho nguwe. So usuqala ngabantu benkonzo okanye ukhokelisa inkonzo phambili and then you forget about the family.
ndicinga ndiwuphelile umbuzo wakho. Alright, inkosi kakhulu mother. And ndiyacinga uba okay akho mntu unambuzo. Masenze ngohlobo ke. Ne? Senze ngohlobo. Sinomntu come here, stand here. And the miss qha i-contact. Ndesayenza ngoku. Ndicela ubize ngofana dlala keyboard. Ndesayenza ngokusebenza ngohlobo le. We are going to go straight to the word for ukuba sindululane ngalo. Amen. Ndizama ke ukucela njengoba ehlabelelo sinomtha iphakamise sibika thina siyothetha neteksi apha phandle. Ne? So ndicela uhlabelele unike sister wam apha ahlabelele ninike umfundisi wakhe.